Tämä olikin, jää. Tämä onkin. Tämä oli. Joo. Mä tiedän, että se oli kukkilla. Täällä on... Niin. Tää elää tätä autosta, mistä vaatetta voipalle. Ei taha enää onki. Naiset oli täällä jopa aittanut kyllä, mutta me ei jakka vaatteen. Pane se kotti sisse. Marki, pesä. Pane kotti sisse, sokki. Mitä siellä? Kotti, sokki sisse. On paremmin elää. Niin. Missä elää kolme? Niin kohden. Ei jakka vielä. Niin. Aga esimesed maratoonarid on täna siis oma töö teinud ja rahvamaratoni kolme kiiremat meest on meil nüüd neljas jookseb kohe mööda. Au tasustada samas kui neljas number 312 Aivar Luud tuleb järjekordselt ringilt, temal jääb veel võib-olla paar ringi, varsti on ka temal tööpäev naiste liider tehtud, vähemalt esimene jooks selja taga, samas kui ka Margit Ahu naiste hetke liider minemas tulemas järjekordselt ringilt, aga meeste rahvamaratoni kolmas mees, Meelis Koskaru, aeg 3.42.21. Aitäh, teine jookseb mööda. Naiste teine, Michael Suur. Nii, naiste teine. Michael Suur minemas järjekordsele ringile. Kui teine koht, Ergo Meier, 3.38.32. Ja teise, aha, nii. Auhind on rohkem kui aime jaksab tassida, aga see on ju ainult tore. Ja teise Ida-Viruma staadioni maratoni, rahvamaratoni, meeste võitja. Ajaga 3.27.31, Erki Epperk. Luuletus on selge, ei ole? Luuletus ilmselt valmib. Veel loodame, et valmib. Kui mitte praegu, siis öö maratoni ajal. Et siis ma ei pea enam Vändra maratoni luuletusi lugema. Iisaku maratoni ajal. Nii, vaatame korra siia. Aps. Toblid. Nii. Korraldad. Toblid. Super üritus. Aitäh parimatele. Staadion sobis. Kui iga ring sai juua, iga ring sai kasta. Aga kohe kasutangi juust ja küsin, et...